أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Kwezi wa Komori watukufu, wa Komori wadjihundrao hunu ndani, wa Komori wadjihundrao pvondze, nganimtosoni heze ntoza za kiislamu, nimwambeni ya ukaya, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Lazima wakati hama nda unu, wakati ikao ye destin yahe mwana Mkomori ngiyo mihononi hahe, haukaya haini wakati wa nyetsakuzi, yapvo ye raiya hanikiwa ye shabaha, hanikiwa ye furswa ya udesine, ya upanga ye maesha yahahe harumwa muda mahusus, wakati mahusus. Yapvo lazima wandru hama ndasi, wakati hama nda unu, rikaye wandru wahoshelezeza, haswatan nde maraiya. Eza djiri juzi, eza djiri djana, ne zidjiriyo leo, ne zidjo udjiri maudu. Heze shuwambi rizifanyao harumwa wandru ikao ngariwatsauwao waritrendeye harumwa yentsi ya Komori. Ukaya leo ye mwana Mkomori hanikiwa ye ruhusa, hanikiwe bahati. Ha ukweli, ha ndrabo, sha ye bahati imwaswili ho mhononi. Ya uka leo yende yatsunguwe, yatsaguwe ye mndru yastahiki, ye mndru ya lazimu, ye mndru yakene biswara, ye mndru ya lazimu yakaye na vision na mwendo ndro wahe ntsi inu, hanikiwe ruhusa. Hauka ya nyetsakuzi, yinu nde arme ya mwiso ya raiya. Yinu nde arme ya mwiso ya raiya ya lazimu yadjuwe ijuwo mkao ndo yamtsunguwao maudu yadje yamrume. Maraiya ya Komori, sontsi piya ngaritabihao ne zidjiriyo. Sontsi piya ngaritabihao ne zadjiri. Lazima ngaridjo utabiha ne zidjo udjiri. Iyo nde maana ikao ngamparo e maraiya ya Komori warenge ze hadhari zahao, warenge, waelewe ya ukaya ho henda ho biro wende wavoti, yapvo iyo kutsuenda wafanyiliye mndru hazi. Ye hazi udjo kahifanyiliya mndru, nde shuwa wewe udjo kahifanya. Sha holawa uhanyo, hwenda harumwa e biro, wende watsaguwe, ushuwazise ye mndru umaminiyo, iyo tsi hazi ufanyiliyo mndru. Iyo shuwa yahaho, iyo nde shonde shaho, iyo nde ze nvu zaho, iyo nde droit yahaho, iyo nde demokrasi yahaho. Sha ye hazi udjo kaufanyiliya mndru, nde hazi o wakati udjo kauvoti mndru, ye mndru wamtsuguwa, ula nde mndru wamfanyiliya hazi. Ngamdjiparo, nimpareni. Nimwambiyeni ya ukaya, ye raiya kadjahana wakati wa utubisa dhwamana wa daula. E raiya kadjahana wakati wa utubisa dhwamana wa daula, itso tsi ndo wakati wa voti, itso tsi ndo wakati wa nyetsakuzi. Yeka kweli ngaritabihao ne zidjiriyo, eka kweli wa Komori ngwatabihao ne zidjiriyo, eka kweli nyi maraiya ngamtabihao ne zidjiriyo, wallahi nganyi ne shonde ho mbini. Ritsikubali wandru watrilwe harumwa mabisi. Ritsikubali wandru watrilwe harumwa magari. Ritsikubali rimanisiwa. Ritsikubali rihadalwa. Haina mndru na djipango hawo. Haina mndru na kentso hawo. Be makiyesi ngadjo pveho midjini ya mfumbili mndru yende yatsauwe wo yamonao maslaha ne ntsi inu. Yapvo ngawe no huriya. Eka kweli hukubali uka ye ntsi ngendo nayi, ngawe no uhuriya wa ushanje ye mfumbili ya husiku ze vote zidjoka urewa. Sha eka hubaki hanyu kudjenda, yapvo kudjabadili, parce que wala watsuhelewa uka entsi ngendo nayi. Wala wandru ko hata na pvasa kwatsuranguwa ya ukaya Komori ye namna yenshiyo au 21e siècle, en 2023, ya uka kapvatsi raiya usubuti harongowa, sha heni yadjwandza arongowe ngutolwe roho, yapvo ilazimu ya ukaya o wakati walazimu ye mwana Mkomori, o wakati yalazimu ye raiya yarenge ze hadhari zahahe, yalona ye shuwa, yalone shwabaha, yalone armo ya urumiliyo wandru ikao ngwendesao ye ntsi inu nayi, o wakati uwaswili. Namdjiparo, nimpareni. Nimwambiyeni ya ukaya ye mfumbili, hayina mwana Mkomori, ngwendo ya tracer ye destin yahahe. Avant ya utracer ye destin yahe yentsi, ngwendo ya tracer ye destin yahahe. Ye maesha yadjoka uyayenshi baada pvanu. Ye maesha yadjoka uyayenshi baada pvanu. Ngwendo yashuwazise wo msomo, ngwendo yashuwazise wo unono, ngwendo yashuwazise ilmu, ngwendo yashuwazise amani, ngwendo yashuwazise mbendro hula, ngwendo yashuwazise mkayo ndro, ngwendo yashuwazise ankiba, ngwendo yashuwazise hayina mba hindru, yabidi kaye harumwa daula, bahi ye mfumbili yaheze voti, ye raiya ngeno furswa ya ushuwazise ze ndrongoo zinu. Nguzishuwazise namnadje? Nguzishuwazise harumwa mndru ikao ngudjokana hamu ya uzitsaha yamnike zo, hau ngushuwazise harumwa mndru ikao katsina haja naye, katsina haja ne ntsi inu, ngudjo dodjihuviliya. Maraiya wa Komori, chers concitoyens, le vote est un droit. Le vote est un droit. Et si nous restons chez nous, si nous restons chez nous, yapvo owandru wanu karina uwarema nkasuha. Ritsikubali rihadalwa, ritsikubali ritriya msadjadja harumwa entsi inu, hauka yentsi inu yahatru, ririthi na amani, ririthi na biswara, ririthi na hwandzana, ritsikubali. Ritsikubali ridja rimanisiwa. Ritsikubali ridja ritrilwa harumwa mbalbala. Hayina mndru nabaki hawo, yatsindjiye bisini, yatsindjiye harumwa gari. Hayina mndru na décider ya ukaya mfumbili, ngamwendo na décider ye destin yahangu, ngamwendo na décider destin yahe mwana hangu maudu, ngamwendo na décider ye destin yahe Mkomori maudu, ngamwendo na décider ye destin yahe ntsi ya Komori. Sha wendja mabisini kapvatsi changement. Wendjiya harumwa magari kapvatsi changement. Ye changement ngedjo ukaya ye mfumbili bo shababi. Ye changement ngedjo ukaya ye mfumbili bo mbaba. Ye changement ngedjo ukaya ye mfumbili bo mdzadze. Ye changement ngedjo ukaya ye mfumbili bo fundi. Nyinyi mafundi mwamba hari kamtsina haki, kamtsusomesa wana wa Komori. Nyinyi ndrabo ye mfumbili ngamdjenda mavoti wangamize ntsi inu. Ye mfumbili nganyina shwabaha bo mlimadji. Wafusa ngaya mezi 6 ya kamili. Hata na pvaha yatsutolwa beyi. Ye mfumbili ngawena shwabaha sha hwenende wambe no. Tsi nde namna inu. Ye fundi mlikoli wadhulumiwa ze haki zahaho. Utso considérewa mwanadamu. Utso hindru. Ye mfumbili ngawena uhuriya ne shwabaha ya hwende wambe no. Tsi nde namna inu. Ye mndru hazi wa kisirikali, upvohwa ze haki zahahe, bahari katsudunge yezi inu, bahari katsu soutenir CRC, ye mfumbili wallahi ngawuna huriya, wenda wambiye CRC, wenda wambiye warume ntsi inu, ya uka entsi inu tsi yahanyu, inu yahangu mi nanyi. Ye shababi ralawa pvondze rasoma rahadja. Ritsohundra hazi rafanya. Hapvo yaka ze hazi katsuniko walazimu. Katsuniko wastahiki. Ye mfumbili. Ngasina uhuriya. Ngasina bahati. Ya hwenda nde rambe ukaya ngarifanyao changement. Le bon choix, c'est l'arme la plus puissante à résoudre tous les problèmes qui se présentent. La bonne décision, le bon choix sont les premiers éléments. Sont les premiers éléments à utiliser pour lutter contre toutes sortes de violences. Yapvo ngamdjiparo nimpareni. Nimwambiyeni ya ukaya ye mfumbili. Ngaridjo djuwa hwenda ra décider. Engapvo wa shababi wasa ya udjo ulwaya au kapvuna ukaya. Ye mfumbili ngaridjo hwenda ra décider. Ingapvo namna ya uka rihundra lopitali, ye mfumbili ngaridjo enda ra décider. Ingapvo namna ya uka rihundra msomo, ye mfumbili ngaridjo enda ra décider. Ingapvo namna ya hundra ankiba, ingapvo namna ya hundra mbendru mndru yale, ingapvo namna mndru na mbango ya pvaye, ingapvo namna ya hundra hazi, ye mfumbili ze ndrongoo izo pia bo raiya shababi mkomori, ngawe ne hurriya ne shwabaha sha hwenende wa shi décider. Wakazi wa Komori. Dakika 12, izo ntsashi ili ni conscientiser wa Komori. Sha ngamombo Mungu haina mfumo. Ngamdjo dja pvanu ni sensibiliser wa Komori. Niwambiye ya ukaya, haini raiya wa ntsi, hahana usiku udzima wa uka chef, hahana usiku udzima wa uka mfaume, na ndo usiku wa heze voti. Haka ula ndo usiku ikao, ngondo washuwazise, ye mndru ndo yamnike usukani wa he ntsi yaho. Yapvo ho sensibiliser. Tsi hama Komori, ha dakika 13, izo ntsashi. Sha ngamdjo henda na ukaza yapvo. Nimwambiyeni ya ukaya Mungu namtukuzeni. Mnyezi Mungu natowe ze taabu za he ntsi inu. Mnyezi Mungu natukuze ntsi inu. Mnyezi Mungu narilekeze ze mo. Beka harilekeza ze mo si maraiya. Haritriya imani si maraiya. Wallahi Mnyezi Mungu ngudjo rinika mndru ikao ngudjo randza. Mnyezi Mungu ngudjo rinika raisi udjo handza ntsi inu. Mnyezi Mungu rinike madhwamana wadjo handza ntsi inu. Mnyezi Mungu rinike madhwamana wadjo hifadhwi ye maraiya ha ntsi inu. Mnyezi Mungu rinike wana wa kijeshi, wadjo ka mawatwaniya, wadjo ka na imani, wadjo handzo wananyawo, wadjo helewa ya ukaya, ika wandru wende harumwa mtsanganyiho, pvala mndru katsuenda yatowe roho, sha mndru ngondo ya hifadhwi ye maraiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.